الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Jamaah kaum muslimin sidang salat Idul Fitri rahimakumullah. Mari senantiasa kita memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Di pagi yang cerah ini, di tempat yang mulia ini, kita sama-sama mampu hadir melangkahkan kaki, mengayunkan lengan untuk sama-sama membuktikan keimanan kita, yaitu menegakkan salat Idul Fitri dengan rasa aman dan nyaman. Semoga niat dan langkah kita senantiasa mendapatkan keberkahan dan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Salawat teriring salam semoga tercurah kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan insyaallah kepada siapapun yang istiqamah di dalam mensyiarkan nilai-nilai Islam di dalam kehidupan dan berupaya menghidupkan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam keseharian. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Kumandang takbir menggema di antara negeri. Dengan takbir menandakan tiada yang besar kecuali Allah Subhanahu wa taala. Siapapun dia kecil di hadapan Allah, maka kita kumandangkan Allahu akbar, Allah Maha Besar. Kita kumandangkan tahmid, menandakan tiada yang berhak dipuji selain Allah Subhanahu wa taala, maka kita ucapkan alhamdulillah. Kita ucapkan tahlil la ilaha illallah. Tiada yang berhak diibadahi, tiada yang berhak disembah kecuali Allah. Maka beribadah selain Allah syirik dan tertolak di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kumandang tasbih menggema di mana-mana, menandakan yang maha suci hanyalah Allah. Makhluk tidak punya kesucian. Maka kita berpulang kepada Allah. Maka kita ucapkan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Jamaah rahimakumullah, kita melepas Ramadan beberapa jam yang lalu, menandakan Ramadan telah berakhir, tetapi ibadah tidak ada akhirnya. Maka spirit Ramadan harus kita lanjutkan.
Spirit Ramadan kita adalah istiqamah dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ramadan boleh berlalu, tetapi ibadah kepada Allah tiada henti. Kita bukan hamba Ramadan, kita adalah hamba Allah Subhanahu wa taala. Maka siapa yang rajin hanya di bulan Ramadan, sungguh mereka adalah hamba Ramadan. Tetapi mereka yang ibadah sepanjang hayat kandung badan sampai ajal menjemput, itulah hamba yang hakiki, yang sebenarnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Jamaah rahimakumullah, mari kita lanjutkan ketaatan kita selama bulan Ramadan. Di siang hari kita mampu melaksanakan siam Ramadan di bulan Ramadan. Mari kita bawa spirit Ramadan, semangat Ramadan ini menunaikan siam sunnah di luar Ramadan. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shama Ramadanan imanan, thumma atba'ahu shitta min Syawal kayaumid dahir." Barang siapa menunaikan siam Ramadan dengan rasa iman, kemudian dilanjutkan dengan 6 hari siam di bulan Syawal, laksana puasa 1 tahun penuh. Inilah ganjaran yang Allah hadirkan kepada kita jika kita istiqamah di dalam ketaatan kepada Allah. Allahu Akbar, walillahil hamd. Di bulan Ramadan kita mampu melakukan qiyamul lail, salat tarawih secara berjamaah. Maka mari kita bawa semangat ibadah qiyamul Ramadan kita di luar Ramadan, untuk kita bangun di sepertiga malam meneruskan ketaatan kita bulan Ramadan. Karena apa? Di sepertiga malam Allah turun ke langit dunia, melihat hambanya siapa yang mendekat kepada Allah. Barang siapa berdoa di sepertiga malam itu, Allah akan kabulkan doanya. Barang siapa memohon kepada Allah di sepertiga malam itu, Allah terima permohonannya. Barang siapa memohon ampun kepada Allah di sepertiga malam itu, Allah akan ampuni dosa-dosanya. Jamaah rahimakumullah, bukankah di bulan Ramadan Allah pun menjamin kita dengan menunaikan siam di siang harinya? Man shama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Barang siapa menunaikan siam Ramadan di siang hari dengan iman dan mengharapkan ridha Allah, akan diampuni dosa-dosa yang telah lalu. Pun di malam hari dengan qiyamul Ramadan, Allah ampuni dosa-dosa yang telah lalu. Jamaah rahimakumullah, siogianya spirit semangat Ramadan ini kita bangun. Kita hadirkan ketaatan terus kepada Allah Subhanahu wa taala, agar kita benar-benar menjadi hamba-hamba Allah yang bertakwa, sebagaimana tujuan dari ibadah Ramadan, la'allakum tattaqun. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Renungannya untuk kita hari ini adalah, setelah Ramadan berlalu, perbanyaklah muhasabah diri kita di hadapan Allah. Tanyakan diri kita, min aina man ana, siapa diri kita dan siapa saya, dan dari mana kita datang. Fi aina, di mana kita hari ini berada, untuk apa kita berada di dunia, dan kemana kita akan kembali. Tanyakan muhasabah diri kepada Allah, agar kita benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Man ana, siapa diri saya, siapa diri kita. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Alaq ayat kedua, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Khalaqal insana min 'alaq. Dialah Allah yang telah menciptakan kita dari segumpal darah. Itulah kita.
Maka jangan ada kesombongan sedikit pun di dalam hati kita untuk merendahkan orang lain, untuk mencela orang lain, untuk menghina orang lain. Karena masa lalu kita adalah dari segumpal darah. Itulah kita. Kemudian untuk apa kita di dunia ini? Apakah untuk bermain-main, untuk tertawa, untuk senda gurau? Ramadan mengajarkan kepada kita agar kita taat kepada Allah dengan penuh ketaatan yang benar, baik siang harinya, baik malam harinya. Karena ibadah kepada Allah tidak dibatasi oleh tempat, waktu dan keadaan. Jangan sampai kita hanya taat di bulan Ramadan, kemudian di luar Ramadan kita kembali kepada kemaksiatan kepada Allah. Na'udzubillah, thumma na'udzubillah. Bukankah kita mendengar firman Allah di dalam surat Al-Hijr ayat 99, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Dan hendaklah kalian beribadah kepada Allah sampai ajal menjemput, sampai kematian. Itulah ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Kemudian pertanyaan kedua, untuk apa kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Kita diciptakan untuk ibadah. Sebagaimana Allah firmankan di dalam surat Az-Zariyat surat 51 ayat 56, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan bangsa jin dan manusia kecuali untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan untuk main-main, bukan untuk bermaksiat, bukan untuk berbuat kezaliman, tapi ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka hadirkan ibadah dengan keikhlasan, bukan karena keriaan. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Jamaah rahimakumullah. Pertanyaan selanjutnya, kemana kita akan kembali? Pada akhirnya siapapun kita, apapun pangkat, jabatan dan kedudukan kita, akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukankah di dalam setiap musibah kita sering membacakan firman Allah di dalam surat Al-Baqarah ayat 156, alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami dari Allah, kami milik Allah dan akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak kemana-mana. Akhirnya kita akan kembali kepada Allah. Maka sebaik-baik kembali kepada Allah adalah membawa bekal, dan sebaik-baik bekal fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Bekal yang terbaik adalah takwa. Maka bekal Ramadan, tujuan dari Ramadan adalah takwa. Jadikan takwa ini benar-benar bekal di 11 bulan kemudian untuk menuju Ramadan yang akan datang. Maka perbanyaklah doa kepada Allah, semoga kita dipertemukan dengan Ramadan yang akan datang. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Pertanyaanmu, kembali seperti apa yang kita idam-idamkan, yang kita inginkan kepada Allah Subhanahu wa taala? Apakah kita akan kembali dalam keadaan kemaksiatan? Apakah kita kembali dalam keadaan su'ul khatimah? Tentunya tidak, jamaah rahimakumullah. Yang kita inginkan adalah kembali dalam keadaan tuma'ninah, dalam keadaan husnul khatimah. Maka Allah memberikan solusi di dalam surat Al-Fajr surat 89 ujung ayat 28 sampai 30. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi
wadkhuli jannati. Wahai jiwa-jiwa yang tenang, tenang telah ditarbiyah oleh Ramadan, tenang mengisi ibadah dan ketaatan di bulan Ramadan. Irji'i, kembalilah, radiyatan mardiyah, dengan penuh keridhaan dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kembalinya yang kita inginkan adalah dengan tenang dan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Baru Allah memanggil, fadkhuli fi ibadi, maka masuklah kalian ke dalam golongan hamba-hambaku. Hamba yang seperti apa? Hamba yang amal siam Ramadannya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Hamba yang qiyam Ramadannya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Hamba yang zakat, infak dan sedekahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Hamba yang seluruh amal ibadah ikhlas semata karena Allah dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah fadkhuli fi ibadi. Kemudian wadkhuli jannati, maka masuklah ke dalam syurga. Inilah idaman kita pada akhirnya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Maka dari istiqamah itu indah pada akhirnya untuk kita semua. Sampai seorang sahabat Sufyan Abdullah Az-Zawri bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ajarkan sebuah kalimat yang dari kalimat itu aku tidak akan bertanya lagi selain kepadamu ya Rasulullah." Maka Rasulullah mengajarkan, "Ya Sufyan, amantu billah thumma istaqim." Tetaplah kamu beriman kepada Allah, taat kepada Allah, dan lanjutkan dengan istiqamah. Maka setelah kita ditempa 1 bulan oleh Ramadan, lanjutkan ketaatan ini, istiqamah dalam keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan bergeser sedikit pun walaupun ujian menimpa kita. Maka hadiah Allah berikan kepada kita. Di dalam surat Fussilat, surat 41 ayat 30, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Yang artinya kata Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Rabb kami adalah Allah, tidak berbuat musyrik, taat kepada Allah, ibadah kepada Allah, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu, kemudian dia istiqamah di jalan Allah, maka Allah akan turunkan para malaikat kepadanya seraya berkata, alla takhafu wa la tahzanu, jangan kalian merasa takut dalam situasi dan kondisi apapun, wala tahzanu, jangan merasa bersedih atas apa yang menimpa. Justru malaikat memberikan kabar gembira, wa abshiru, dengan apa? Bil jannatil lati kuntum tu'adun, dengan surga yang Allah telah janjikan. Mudah-mudahan dengan Ramadan yang kita lakukan dilanjutkan dengan istiqamah kita dalam ketaatan kepada Allah, Allah memberikan balasan kita dengan surga yang Allah janjikan. Mudah-mudahan amal ibadah kita selama 1 bulan Ramadan dan seterusnya senantiasa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat
الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين خصوصا في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين خصوصا في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين خصوصا في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان وزمان خصوصا في بلاد الإندونيسية من الوباء والبلاء والفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.